Шорта вац, кӀалхара Ӏояьккха лакхера. И? Ӏочувала? А у мама дахо смысл яц, мича вот? Мича? Смысл продолжение, я ют продолжение, хьадали. Аш ван хьазагла хьакан. Ош я. Вода. Ӏочувалаш ха херт. Ха лидер варг. Зигер я, зигер я, зигер о. Субханаллах. Хьажал, кӀезига расстояние ваттал вай наькъа. Абвал хӀама хулий. ХӀама дий вай? Тупик. Тупик яха. Точно. Вообще, вах моттиг яц или Ӏочукхийтай? Да, хош лужир. А вот цикка, да, снимай. А я не, всё, я рис. Конец. ТӀехкаш я да. Сени тӀехкаш. Я, ох, шорт я тӀехкаш, о, сам хани шо, ага. Ай, ох, чхан васин бакъ ма дий саг. Мича из комната? Кхы дӀаваха моттиг йицкий. Ай, тӀаккха смысл яц. Ай. Всё, яц, всё, тупик. Во.